An Drouiz Meur? Un disklêriadenn? Ya. Disklêriadenn an Drouiz Meur? Ba ret eo evañ traoù ken burzhudus. Ha 2000 war-lerc'h, 2000 war-lerc'h, petra eo deuet da vezañ pobl keltiek? Ba netra, hein, chomet eo un tamm evel... A-raok. Ba ya. A-raok kavet. Mais graet eo Astérix? Ah non, bah non. Piv te? Me zo ar bar. Ah! Assurance Tourix? Ah, ya. Torticolix kentoc'h. Excuse-moi. Torticolix? Ya, kentoc'h. Siwazh. Mais bado kepel. Ouais. Penaos peus graet gant taol? D'ar sport. Añset menhir? War ma, war ma vignoù, eus tarzhet amañ cervical. Tarzhet. Tant pire.